Nonu Governu Konstitusionál iha kompromisu boot atu hadi'a Hospital Nasionál Guido Valadares. Asuntu ne'e fó sai husi Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino Lopes ba jornalista sira hafoin hala'o vizita iha HNGV, tersa-feira loron 16 fulan Janeiru tinan ne'e. Governante ne'e dehan, governu iha kompromisu boot ba futuru, sei hadi'a Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba durante ne'e simu ona krítika ho ideia barak kona-ba asuntu ne'e. Setór saúde ka oinsá? Sin, ita iha kompromisu boot para atu hadi'a. Ne'e isu ne'ebé, dala ruma iha públiku ne'e, tanba ne'e mak ha'u mai haree, imi rasik mós mai para hatene duni situasaun konkreta iha ne'e mós. Ita dehan katak iha Aimoré kategoria tolu, vitál, esensiál ho nesesáriu. Dala ruma Aimoré nesesáriu maka ita sai dala. Mas dala ruma, tanba vitál sira sempre buka dalan para atu asegura. Maibé, tenke hadi'a. Ita mós simu krítika, ita mós simu hanoin, ami iha ne'e para, tanba ne'e maka ha'u-nia intervensaun mai. Hanoin ba futuru ita tenke hadi'a duni Hospital Nasionál ida ne'ebé ke di'ak. I ha'u orienta ona ba ministru, ba vise rua, para ho sira-nia tempu ne'ebé sei la'o to'o tinan ne'e, sira-nia tempu ne'e duni ita tenke hadi'a duni hospital. Buat barak governu ida mai para atu hadi'a. Ne'e loos, hadi'a di'ak liu. Ne'ebé, ha'u hanoin katak diskusaun nakloke, ema hotu-hotu la'o, mas ha'u-nia vizita ne'e mós atu fó serteza katak pasiente sira ne'ebé ke moras labele ta'uk, iha ne'e Aimoré para ta'uk. I responde, mas ita tenke buka dalan atu kompleta. Aleinde ne'e, nia mós fó ona orientasaun ba Ministra Saúde atu iha tempu badak bele hahú hadi'a Hospital Nasionál ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.